Sugar. Y blada. Ah, bulla. Ah, bolada. Chimica. Colosta. Come. Okay, oops, I went. Great. Atrim. Tish. Imbalakos.
El Framidi Chiva Rasa. Balaka Shiva. Guinea. Warisha. Cosas juntas y juntas y sisas. O cambiamos tú y la grenda. Y me lista. ¿Qué está más bien? Esto remuasi. Eba Schwaman. Afanama. Pig. A travesty love of truth. Eba Rumatis. Apla. Brolobishino. Woo! Woo! Cosa para nada. Es la de. ¡Tuve! ¡Zibla! Mosca! Samba? Oh.
Moves, Gamma. Zubata!
bruce. Isla. No lo fumará.
nada. Ne posso fare. Se non la fotta non sap, se ne le fa un babbo. Passa a prendere la mangia. Se la se le fue a la pantalla. Fluera. Se fue gol, fe. Guau. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Tara! Oh,
se. Don Qui. Подивам! Jumbo!
Kashva. Isto le Bishna. Shoot it. Dode. Fuera. A crassindia. Zeleba. No. Você vai lá. É, voana, né? Você falou pra você. Temle, doble, salavô, você vai. É na porta, você vai. Ipsi. Ah, isso é assim. Seca. Ah, legal. Passado. Tá, pode ser. Zé. Quem é lá, vamos? Christopher. Zou, Richard. Right. Be next.
Stoop Clem Veer. It'll over. Super.
Quelle va? Mon cou! Stop! Ah, c'est un cadeau! La possible!
Give me this. Give me this. Give me this.